Berita ke terubah ngalih hari tu. Perintah Sarawak nibak siti agi penyulut ba teknologi global ari pemujur nengkebang K-Tech AI. Iya nya kereban nukar kuasa bepelasar ke Artificial Intelligence AI. Ti keterubah ba dunya asil ari pengelandik peranak menua Sarawak empu. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg madah pemujurnya sebagai ari hasil inisiatif Sarawak Semiconductor Roadmap 2030 and Beyond ti deka nempa Sarawak nyadi palan teknologi betikas tinggi ba rantau tu. So, ladies and gentlemen, as you have just heard from Shariman, demonstration on the development of this groundbreaking prototype, a milestone that marks a significant leap in Sarawak's innovation journey, it is now my great pleasure to unveil the much anticipated proudly Sarawak own HAI power converter. And the name is K-Tech AI. Innovation in just its name. In Bahasa, K-Tech is snap. You just snap, everything is being solved by this AI-powered age. Ia madah ke perkara nya maya nemuai ngagai CSA Catapult di Cardiff, Wales hari 2. Bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Pelajar, Inovasyen dan Pemansang Penau Sarawak Dato' Sri Roland Sagah Wee Inn, ngau Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. K-Tech AI di Tengkebang ngembuan pengulih nyidik serta ngadu baru penanggul sistem ngau cara automatik bak pengelama kurang ari 0.1 milisaat lalu nyadi sistem pemadu responsif. Nama kerja kuya Premier Sarawak madah, teknologinya ngelai siti agi pemujur singkang serta mandang ke pengeransing Sarawak nengkebang pengulih teknologi strategik diri empu. Ku ia peruji ngaga K-Tech AI udah berengkah hari 23 April 2024 nangkan pengawal nyai sepekat pemerhati hati hari SMD Semiconductor ngau CSA Catapult di Parlimen United Kingdom. K-Tech AI ngembuan pengulih aplikasi yang kaum bak grid pintar, sistem pengangkut karan, teknologi autonomi, Internet of Things, IoT, industri, sistem perambu ngatur ngau mekanisme ngatur kritikal. Mainnya megak Tuai Pegawai Eksekutif SMD Semiconductor Muhammad Sariman Jamil bisik mandang ke cara ngena prototype teknologinya tingayan ke pengulih mutar macam gaya operation kompleks. Nengah Rambai Jaku Innovation in Just a Snap, K-Tech AI ngelai pengulih peranak Sarawak nengkebang teknologi bertikas dunia lalu ngangkat ke nama negeri tu datai bertikas global bak perkara AI ngau sistem kuasa pintar.